Kwerenga Jackson ori chairman w'eminyeeto omu Batwa kandi omwegi owamazire siniya ya kana naagira ngu ekitumire obushambani bwayeyongyera omu Batwa n'enshonga y'okugira ngu tibaine ky'okurya ekirikubagyemesereza okushambanira ebyokurya okugira ngu bakaabaho. Twageze hano omu gihugu, obu twageze omu gihugu ntatwakundaga kugira oburwayi obu ngubu turi obu ngubu turi gupfa tukiri ku myaka mikye cyane zo hasi. Icyo kibitera ni ukugenda wabona nk'umuturage kandi ntatwarwaga sirimu usanga umuturage afite sirimu akaza kubera nkanje umutwa nta naba mfite icyo kurya nta naba mfite iki akavuga akampa ijana yamara kumpa ijana akaza kunkoresha ibyo bintu ugasanga anteye uburwayi. Wilson Sebasere ori chairman w'abatwa ba Mperwa Hill Naagira ngu abatwa baingi nibasiiba omu mabaara ahabw'okubura eky'okukora, batuura basinzire kandi abandi bakibura eky'okurya baza kwiba omu misiri y'abaturage. None nk'ubu ngubu ori kureeba nta baana tugira, bambe abaana turabafite ariko kubera nta mirimo tugira bari kugyenda bakaja kwonona nk'obuntu bw'abandi ogasanga bari kundihiisha. Ejo obundi abaana enjara yaraaye erabarya nta kintu dufite none bari kumbaza miriyoni ibiri. Gloria Musenansi ori dayirekita wa guruupu ya Make Me Smile ayorekire okukwatwaho ahabw'ebizibu by'abato ebi bamugambiire. Kituzanye nuku kera tukiri abana bato noheri yageraga bakikorera enfukire, ufite ibijumba agaha mugenzi we, ufite ebigori agaha mugenzi we, ufite ebishimbo agaha mugenzi we, tukabyina tukanezerwa ariko kubw'emyaka eri guhinduka inzara ebiki byose ebyo bintu biri gufa. Ariko twiteguye kubafasha muri byose kandi haje kuboneka n'abandi bashyitsi nabo nzabazana kuko uyu munsi nzanye aba ngaba. Guruupu ya Make Me Smile abarimu Melda Mukeshimana na Fiona Bahungirehi bahabwire abato kwerwanaho ngu gavumenti eriija bwanyima. Ni ekifuzo kyacu ngu twese tubane mu ki? Mu mutekano. So ni njyewe nawe twakora iki? Twazana umutekano. So mwihangane, mukundane, uribuzana urwango muje kwa chairman, uribuzana urwango mumurege. Abantu b'oruganda rw'Abatwa bakabingwa omu mahamba ga gavumenti erya Bwindi na Mugahinga omu mwaka gwa 1992. Okwiha obwo na hati nibetomboitira gavumenti ahabw'obutabaheereza ah'okutuura kandi ebitongore by'empabuhwezi nibyo byosire birikubarondera ah'okutuura. Gashakwa Keeta Tuzaariirwe.